Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Mèt kas a'w, annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pika, pika, gili, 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 cha. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Boudoum, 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 people, kijan a zòt? On pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou. Granntè, Bastè, Marigalant, les sept terres de haut, terre de bas, la Désirade, Saint-Martin, Saint-Martin, Ayiti, Sendomeng, la Guyane, la Martinique, La Réunion. Nou ka voyé on pakèt lanmou ba tout la Karayib. Miami, Porto Rico, New York, Canada, Montréal, Toronto, Québec, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Troyes, Orléans, tout koté, nou ka voyé lanmou ba zòt. Kijan a zòt? Ében, nou ka fè la météo, la météo du temps. Nou ka voyé lanmou tout koté, é nou ka mandé zòt kijan a zòt, comment ça va? Toi qui nous regardes, que ce soit, hein, les coordonnées GPS où tu te trouves. Sa vlé di paskè zòt ka gadé tout koté, donk nou ka chanjé pawòl-la. Mwen non, coordonnées GPS a'w. Alé la ou yé. Maké ban nou an kòmantè. À l'instant T, on lè ou ka gadé nou. Ba GPS a'w, coordonnées. A pa QR code an mandé'w. An mandé'w coordonnées GPS a'w. Ében vwala, quel que soit où tu te trouves, nou ka voyé on pakèt lanmou ba'w. Jòdla la, nou kay palé dè sékirité woutyè. Jòdla la, nou kay palé dè lawout. Jòdla la, nou kay palé dè prévansyon. Jòdla la, nou kay palé dè zéwo aksidan. Jòdla la, nou kay palé dè on veut plus pleurer. Nou vé pa pon manman pléré timoun a'y ankò mò sou lawout. Nou vé pa pon papa pléré mò timoun a'y sou lawout. Nou vé pa pon fanmi andéyé sou lawout. Nou kay palé dè kwa? Pran pyé a'w. Mé atansyon, nou kay palé dè pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w sé vi a'w. Nou kay palé dè... Nou kay palé dè moto, RO. Ki di moto di, ni timoun ka gadé nou. Ki di moto di à l'arrière, byen chajé, déchajé. Ki di moto di, nou kay palé dè 11 novanm. É si nou ka palé dè moto, nou oblijé palé dè misyé Chyen. Chyen, kijan a'w? Mwen byen. Mic-la douvan'w, kaméra douvan'w, wi, wi. Palé ba pèp a'w. Annou ay. Wi, kouman ba, trankil? Alò, ka nou kay palé jòdla la? Èskè an byen entwodui sa? Wi, pwòp. Ki di moto di? Motard ka pèsté. Wè, motard ka pèsté. Ki di moto di? Wè. Motard ka, é ki di moto di? Wi, mayo mouyé, bonda. Ay, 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 fè lò! Wi, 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 fè tousa. Yonn pa ka san lòt. Wè, byen kè alè la, sé madanm-la pa twòp enmé monté pa dèyè. Alò, vyen, vyen, le boss, vyen. Woy, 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 le boss, vyen, vyen. Way, vyen, vyen, vyen ti pé, koko. Vyen, vyen. Il m'a dit, viens, viens un petit peu. Il veut pas. Mais il dit, papa, t'as oublié tes lunettes. Merci, mon ti Nino. Oh, pou ka mennen linèt-la ba papa, mwen non. Mwen sé jé. Pou ka fè non, biten pa kay. Papa, biten, hein. A, mwen pa té menm vwè pa dé linèt-la. Bon, bref. Sétadi, ki di moto di? Wi, sékirité, pasajé. Wè. Nou pa menm pé di ki di moto di fanm dèyè, paskè alè la sé fanm-la vé pa dèyè ankò. Non, sé... Yo vé ni machin a yo ki ta yo. Wi, wi. Yo vé tchenbé kòn a bèt-la osi. Wi. Yo vé pa fè pas a laryè. Egzak. Non, an ti kèsyon kanmenm, ou ka di mi sé fanm-la ka fè sé boug-la monté dèyè do a yo? Yon mannyè. Yon jan kanmenm, hein? Paskè si ou monté dèyè, fò ou mèt an string. Woy, woy, non, mé ou ka di délè fanm-la ka mennen moto a'y ki ta'y. Fanm-la si moto a'y, i ka di doudou dèyè'w. Wi. Mwen pé pé. Ou ké pé? Non. Non, qu'est-ce que vous pensez? Réagissez, réagissez vous. Madanm-la ni moto a'y ki ta'y, i ka di'w doudou dèyè'w. Dèyè'w. Èskè ou ka monté dèyè konsa, konsa, sa? Yon jan kanmenm. Wè, yon mannyè, wè. Ou ja wè sa kanmenm, chyen? Wi, a wè. Ou pa di sa fò. Ou ja wè sa? Wi, i rèd. I rèd a vwè. Wè. Atann, boug-la ka monté an pwent a sèl. Wi, é fè ralé fès-la, wè. Ah. É sé fanm-lan pa enmé ti machin, yo enmé lé gwo machin. Lé biten an bon présyon, émosyon, sansasyon, vibrasyon. Wè, wè. Alò, ou ka di si ou ni an madanm ki di ou monté dèyè, ou ké monté dèyè ? Non, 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 ou ni machin-lan, ou ni machin-lan. Wè, non, zòt ké suiv zòt. Wi. Chak sou sa moto. Wi. Mé lòm. Mé kanmenm, sé doudou-a, ou di, mé chéri, monté dèyè. Non, non, non. Ou ka di ? On dit la femme au volant, au tournant. Èspliké nou sa, la femme au volant. Non, en gros, une femme est beaucoup plus prudente qu'un homme, mais elle veut toujours accélérer plus. Mé sé vré, poukwa ? Mé an konstaté sa osi, sé madanm-la, yo pa enmé ti machin, é yo pa, sé konsi ke yo ka pran ti machin, yo ka krazé, wè, plis ki nou menm. Wè, wè, yo ka byen menm. Non, mais ni anlo sékirité. Pourquoi ? Parce que regarde, hein, statistiquement, tu vois pas de, ou pa tann mò a moto fanm. Mé sé vré, par contre. Tu vois, et il y en a. C'est parce que yo pli pridan. Po chyen, sa ou ka di la, sé vré. Wè, wè. Nou pa mandé malè ba pon moun, nou ka touché lè bwa. Wi. Mé sé vré ke sa ra ou tann, trè ra, vwa trè, trè, trè ra. Trè, trè, trè ra. Ou trè, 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 trè ra ou tann ke an madanm frapé. Wi. Mé poukwa ? Mé yo pli pridan. Yo pli pridan, pétèt ke, paske nou, défwa, bon, nou a moto, mé défwa, nou ka fè dé biten entèdi a moto. Wi, byen si. É sé madanm, paske sé vré, sa biza kanmenm. Wi, egzak. É dans le monde osi, an Frans, sé menm biten-la partou dans le monde, ou sé k'an Gwadloup kon sa ? Non, partou. É poutan, ni anlo madanm a moto, mé yo pli pridan, yo ka fè plis sa. Vou ki anvi pasé, bon, pasé, fè an pasé, an viré lway. OK, mé yo, yo ka gadé, yo ka tatoné, OK, boum. Paske yo sav. Atann, sa pa vlé di nou kanmenm, ou, a pa sa ke nou ka konprann ke sé fanm-lan pi entélijan ki nou, alò ? Tibwen. Non, mé médam, mé sé vré paske, mé an rimaké osi, sé fanm-lan, yo a moto, yo byen enmé èt antrè fanm. Wi. Ke dépi yo ni machin a yo, yo ka fè an sòt dè ékip a fanm a yo, èvè, bon, vou, nou ké vwè apré. Wè, mété'w a koté. La preuve, hein, té a, on va dire, 100 motards. Ni an sèl madanm. Ou pa gadé rèstan mota-a, sé madanm-lan ou ka gadé. An konstaté ke lè ni an madanm adan an sòti moto, tout sé mota-a ka pasé dèyè, yo oblijé woulé dèyè, poukwa ? É dépi kon sa, ou pa fè aksidan paske ou ka gadé yenki fé wouj-la. Donk sa vlé di ke, an tout sòti a moto, sé mota maskilen-la ka pasé dèyè lé mota féminen. Wi. Mé poukwa yo oblijé rété dèyè sé madanm-lan lè yo a moto ? Dèyè moto-a bèl. Ni dé, tu vois, tout sa, é dèyè moto-a ka joli avè'w, alò. Dakò. Wè. Donk, nou kay palé dè moto Kapèstè. Alò, pandan 5 minit la, ou kay gadé kaméra-la, wi, ou kay réèspliké pétèt pou lé moun ki pétèt ki poto konnèt, é menm pou sila ki ja konnèt, ki tibwen oubliyé, poukwa ou kréyé asosyasyon-la, dépi ki tan, é ki objèktif a asosyasyon-lasa ? Nou ka kouté'w. Vas-y. Wi, ében, Motard Capesterre, sé dépi dè 1999, kréyé. Poukwa ? Paske an zanmi an mwen désédé a moto, kon toujou di. Épi, kijan ou pé fè omaj a'y, sé tou lé zanné nou ka fè, sa ka fè 21 an, en. Tou lé zanné nou ka fè 11 novanm, où nou ka rasanblé tous les motards de tous les îles, menm la métropole, pou montré ke nou pa ka oubliyé sé motards disparus la, OK ? Nou pa ka oubliyé. É sé nou, an menm tan, nou ka fè an prévansyon, nou ka fè la prévansyon. Poukwa ? Nou ka montré ke a pa tout motard i sovaj, a pa lè ou vwè an boug a moto pou di sé an motard, OK ? Sa enpòtan. De tout fason, lè ou gadé an boug, i pa menm montré'w pyé'y, lè ou ba'y pasé, ou ka di déja, misyé pa menm ni pèmi. Paske otomatikman, an motard karé dwèt, i ka lévé pyé'y, i ka di'w mèsi. Ou konprann ? I pé fè moto-a wonflé manman pou fè'w soté. Okontrè, i ka gadé an rétwovizè-la, i ja vwè'w, ou vwè'y, OK, ou ka pasé. OK ? Tu vois, é sé pou sa ke 21 an, nou ka goumen, nou ka kontinyé goumen, paske kanmenm, nou a 51 mò sur les routes. Alò, chak fwa nou fè 11 novanm, nou ka fè de la prévansyon, montré ke chak motard, fanm kòm òm, ni an moun ka atann yo a kaz a yo, OK ? É atravè Alò, atann, ou ka di nou, sé nonb dè mò-la, 51 mò ? 51 mò, sé dépi kan ? Dépi débi d'ané, é nou pa an fen d'ané. Dépi janvyé 2021, ja ni 51 mò sou lé wout ? 51 mò, zanmi. Waw ! Mé an ni anlo, zanmi. Lè ou ka gadé, ou ka mò an Gwadloup, ti Gwadloup, pou mwen, ou pé pa mò. Ou pé pa mò. Depuis le début de l'année, ja ni 51 mò si lé wout. Wi, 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 51 mò. Kondéléyans a tout lé fanmi. Mé voilà, ki vé di tout moun, tout lé paran, ni 51 paran déja atristé, mé fanmi a fanmi a yo. Zanmi, fanmi. Ou konprann sa an vé di ? A pa an sèl. A pa an sèl. An ti Gwadloup la, la. An ti Gwadloup, zanmi. An ti Gwadloup. Waw ! Nou limité a 110 kilomèt. Paskè nou ka di sa la, mé sé vré kè sé enpòtan raplé. Nòmalman, fò yo té ka palé sa tou lé jou. Toultan. Wi, wi. Moli, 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 paskè nou ni 51 mò, 51 moun ja mò, pèd vi a yo si lé wout, débi a lanné-la. Sa sé débi enpòtan, moun pa palé dè sa. Moun ka palé dè tout kalité biten, pétèt kè lè nou ka palé dè vi, dè fanmi atristé, dè moun ki pèd fanmi a yo, zanmi a yo, timoun a yo. 51 fanmi ja atristé, ja andéyé. Wi, non, mé sa tris. Accident de la route. Sa tris. La route tue. Wi. Wi, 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 wi. Ankò vandrèdi, wè, an di an fè an antèman pou an ti jenn a 16 an. Waw. 16 an, lè ou gadé lé paran-la, lè ou gadé sè-la ka pléré, ou ka di, mé sé kwa sa? Sa ké ni, é oblijé, fò ou fè ba sé lé paran, paskè yo bizwen on chyen, vien m'édé, vien. Alò, ou ka ba yo fòs-la, mé ou ka rèsèvwa tout doulè-la, zanmi. Tout doulè-la. Ou konprann, é fò ou rété doubout dèyè sa, paskè, bon, yo ba'w on dévwa, le Tout-Puissant ba'w on misyon, fò ou fè misyon-la. Ou konprann? Alò, tout tan ou pé, fò ou fè laprévansyon, ou ka fè, délè yo pa kouté'w, paskè, bon, yo, lè yo si machin a yo. Mé lè ou vwè kè ou ni timoun a'w, ou fè an aksidan, janm a'w raché, ou pèd an bra a'w, et cetera, ou pa menm pé kenn timoun a'w, zanmi. Ou ka di, po, mé si an té atann 2 minit, 2 minit ou kèlkè sègonn an ka pasé, zanmi. Sé pou sa an ka di souvan, adan kawfou, ralanti, ou ni an machin, ralanti, é ou ka rèpasé. Mé pandan nou la, nou ka palé ba sé otomobilis-la, paskè sa pa posib, sa enkwayab. De un, ou té di kè kliyotan-la an opsyon. A, sé té lè zò achté on vwati, kliyotan-la konpri. Lè ou achté on vwati, kèlkèswa modèl a vwati-la, kèlkèswa pi piti vwati-la ou achté, kliyotan-la pa an opsyon. Mé poukwa zò pa mèt kliyotan a zòt? Dézyèm biten, poukwa zò ka mèt kliyotan a zòt a gòch é zò ka viré a dwat? A dwat. Sa sé on pwoblèm. Sa sé on pwoblèm. Wi, wi. Ou ka mèt kliyotan a'w a gòch, ou ka viré a dwat. Ou ka mèt kliyotan a'w a dwat, ou ka viré a gòch. Mé sa sé on grav pwoblèm. Èskè ou ilétré ou pa... Sa ka rivé onlo fwa, chè, non, mé pétèt sé yenki mwen sa ka rivé. Non, ou pa vwè. Kon moun ka mèt kliyotan a gòch, é i ka viré a dwat. I ka viré a dwat. I ka mété'y a dwat, donk vou, défwa ou té ralé on bra. É lè ou gadé i ka viré. Wè, wè, wè. Non, mé ka ou ka pansé dè sa, chyen? Non, délè ou ka di, èskè nou ilétré, èskè nou pa konnèt, èskè nou pa a loto-ékòl? Ou ka di ni onlo moun ka woulé san pèmi osi. Pétèt sé sa. An kay di'w on biten. Ou ka pansé ni onlo moun ka woulé san pèmi? An kay di'w. Pèmi a yo jòn, vè ou wòz? Astè kè an tann ni plis dè 70 % dé mota pa ni pèmi an Gwadloup. Way, lé mota, wi. Wi. 70 % dé mota pa ni pèmi? An tann sa. É an tann sa dè sous, wi. Bon, é apa lé mota, ou ka palé lé vwati osi. Konbyen moun ki ka mennen vwati pa ni pèmi? A, ben vwala. Alò, si mota ou menm, alò konprann nonb dè vwati. Sé pou sa kè délè ou ka di pou sé jandam-la ka anbété yo. Mé délè i bon. Sé pou sa lè ni an kontwòl a jandam, an pa fè moun apèl dè fa. Paskè nou, nou ka fè apèl dè fa. Poukwa? Ou ka di pou sové misyé. Mé misyé, aprézan, i kay bouré si fanmi a'w, ou ka anvi tjwé'y. Mé si ou té lésé jandam-la kenbé'y oubyen ba'y an PV, paskè chak moun-la ka fè travay a yo. Nou ka di nou pa enmé lalwa, et cetera. Mé si ou pa anbété'y, i pé anbété'w. Ou konprann sa an vé di'w? Fè chak moun-la fè ni, fè ni, oké? Alò, sa an ka di toultan, chak moun-la rèsté an plas a yo. Lari-la, nou pé èt pyéton, nou pé èt kamyon, nou pé èt élikoptè, nou pé, ann gadé ni aksidan élikoptè ka vin, tout moun ka ba'y pasé. Nou ka rèvin si on ka pratik, paskè sé enpòtan nou apiyé si sa avan nou palé dè manifèstasyon-la. Lé zotomobilis, sa ka vin dèyè zòt ankò. Lè zòt adan on stop, arété fè konsi on stop sé on céder le passage. Ou ka vwè moto-la ka vin. Wi. Mé ou pé pa, ou pa an rada. Wi. Ou pé pa détèminé a ki vitès kè moto-la ka vin. É ou ka, èskè ou pé palé dè, ou ka konprann sa an vé di? Wi, wi, wi. Paskè an gwo, lè yo vwè an moto ka vin, pou yo, yo ké ni tan pasé. Mé ou pé pa évalyé avè zyé a'w. Laprèv an è, yo ka mèt rada dè pli an pli sofistiké. Wi. Oké? Alò, lè ou vwè an limyè ka vin, é sé pou sa nou té fè an manifèstasyon kont lé limyè dè jou. Paskè yo té vlé tout vwati, é yo réyisi fè kanmenm, tout vwati rété limé. Mé nou di yo, mé si tout vwati limé, tout moto limé, nou ka konfonn tout biten-la. Alò pou yo, lè an moto ka vin, yo ké ni tan pasé, mé ou pé pa évalyé, oké? Ou pé pa évalyé ki vitès moto-la ka vin. Atann 2 minit, lésé moto-la pasé, rèpati. Sa, pafwa sa senp, mé ou ké pèd plis tan. Ou ka trapé boug-la, fò ou rété la, fò ou fè lé papyé, konsta, si an biten rivé, konvokasyon, ou ka pèd plis tan. Ò kè nou adan, si an il. Alò, ni apèl, nou ka pran apèl-la, mé an pa rivé konprann kijan sé moun-la ka konfonn an stop, é sé dé lè pasaj. Sitou lè, pa kont, sa pa konprann. Lè ou ka vwè on gwo titan ka vin, ou pa menm anvi brilé stop-la. Lè ou ka vwè gwo titan-la ka vin, pop, pop, ou ka fréné vwati-la, ou ka alé pa, mach aryè. Wè, wè, non. Mé lè ou vwè sé on moto la, jan pèdi tan pasé, en? Sé lè ou tann alé, ou ka di, je savais pas, je pouvais pas, j'ai pas compris que. Mi sé sa pwoblèm an nou. Mi sé sa pwoblèm an nou. Jis avan lapèl, an sav ke ou té ka goumen onlo, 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 onlo pou sikwi mota, en, pou ni on pis, pou ke sé ti boug-la pé pran pyé a yo. Paske byen souvan, onlo moun ka kritiké sé jenn ti boug-la, mé sé nòmal, nou menm té konsa, nou, sé boug-la bizwen défoulé yo, sé boug-la pa ni on pis, pa ni on pis an Gwadloup, en, pou sé boug-la pé pran pyé a yo. Alò, ka sa ka bay jistèman istwa-lasa? Pou lenstan, sa an stand-by. Poukwa? Paske, ou ka vwè, si ou fè dé HLM, dé batiman, ou ké gannyé plis lajan, mé pou yo, dè sové yonndé vi, sa pa enpòtan. Sé pou sa an ka di yo, mé mèt si sé zòt, vin amotoyé nou pou zòt vwè jan sa danjéré. Vin fè on lantou é nou. Pa rété enki an vwati klimatizé, ou an asisté biten. Vin é nou, zòt ké vwè. É si zòt fè on jouné, dé jouné é nou, zòt ké di, a wè, fò ba sé mésyé an sikwi. Paske nou ka... Mé ka ka manké pou ni on sikwi an Gwadloup? Mé, zanmi, nou ka Sent-Lisi, ti Sent-Lisi nou ké di. Yo ni on gran sikwi ka fè plis dè 1500 mèt. Sent-Lisi, atè-la la. La nou ni tout sa i fo. Tout sa i fo pou fè'y. Poukwa nou pa fè'y? Pozé nou lakèsyon. Mé ka yo ka di zòt, ka manké téren, ka manké lajan, ka ka manké on volonté. Non, mé sé kwa lè pwoblèm? Wi, non, mé sé la volonté, paske lè Fon éwopéyen la pou sa. OK? Nou, dépi lè an koumansé moto a Kapèstè, Kapèstè menm yo té kay ban nou sikwi-la dèyè Pwomès-la, san sité, OK? Yo té ka ban nou, answit Bélè té kay ban nou on koté. Yo vé pa fè'y. Ou ka pansé on jou sa ké fèt? Fè'y fèt on jou, dè tout fason, sé moun-la la vé pa la, on jou fò yo mò, zanmi, san èt méchan avè yo, on jou fò yo pa la, an vé di. Di mwen sa ankò, sé moun-la ki ka anbété, sé moun-la ki ka anpéché, sé moun-la ki ka anpéché sa fèt on jou, yo. Non, mé ou oblijé, fò ni yonn, paske nou ka vwè, nou ka di, a wè, ti boug-la ka akséléré nenpòt jan. A wè, ti boug-la ka fè sa. Ba yo on biten konyéla, ou ké oblijé di yo konyéla an ba zòt. Mèt zòt byen. An sèten, si nou té ni sa, nou té ja ni chanpyon di monn. Paske ni on pakèt ti boug ki talantyé, nou té ja ni dé ti boug ki chanpyon di monn an moto, chanpyon di monn an vwati. Paske tout jenn an nou ni talan. Wi, nou ni onlo, paske yo ka di'w toultan terre de champions. Mé gadé konbyen téren foutbòl i ni, zanmi. Chak komin ni on pakèt téren foutbòl, é sé bèf ki ka manjé, mé kabrit ki si sé téren-la, wi. On peut faire beaucoup de choses, on peut, nou pé. Paske lè ou ka alé a lekstèryè, ou ka vwè sa, yo pa ni ayen sou, yo pa ni on politik kont an nou, é yo ni tout sa i fo, é nou, nou pa ni ayen. Nou ka pran on apèl. Alo? Alo, alo, alo? Ka ou fè, Chika? Sa va, di nou sa apèl nou? Les Abymes. Pa konnèt vwa-lasa? Wi, mé sé ke je t'entends loin. Maya. Maya, ça va, on t'écoute, vas-y. Maya, alò, Chika, an kay di chè konsa, kè sa bèl dè vwè on madanm ka kondui on dé wou èvè on misyé dèyè'y. Atann, atann, mèt chè, gwo chè, misyé réponn pou Maya. Ah, Maya sé dé wou, ah wi. Alò, palé ba, palé ba, chè, mèt chè, gwo, gwo témwen. Sé Chiki Star la, sé misyé, vwala. Alò, palé, palé ba Maya. Non, mé sé sèlman, sa bèl, sa bèl, sa trè bèl. Bon, apré, an ka konprann vizyon a'y, en, an ka konprann vizyon a'y, antanke misyé, an ka konprann vizyon a'y. Mé sa bèl dè vwè on madanm ka woulé on bèl machin, on gwo machin, é on misyé dèyè'y. Alò, Maya, rété'w la, rété'w la. Alò, chè, ou ka touvé sa an pé di. É i rèd menm. I di. Wi, i di menm. Poukwa i di? Paske, ou ka tchenbé doudou a'w, ou ka karésé'y, ou ka tchenbé'y, ou ka kaliné'y. Non, mé nou... Ki difikilté ki ni adan sa? Ah wè, non. Paske Maya sé on pilòt. Maya ké konprann, alò. Wi, non, mé pétèt Maya ké vwè, lefèt ke sé boug-la ka vwè, mé mwen, an vé di, tout jan mwen. Alò, Maya, qu'est-ce que t'as envie de dire à chien? Non, chien, an pa gadé an sans a boug an mwen, parce que tu sais, je fais du deux roues, c'est pas d'aujourd'hui. Donc, j'ai eu des amis, hein, j'ai eu des amis hommes que je conduisais. Et j'ai vu aussi des femmes conduire des hommes, et c'est joli à voir. Après tout, c'est un état d'esprit. C'est une manière de voir les choses. Il faut comprendre que les femmes ont leur place maintenant. La preuve en est, il y a beaucoup plus de femmes à deux roues. Donc pourquoi toujours un homme pilote et la femme assise derrière ? Jòdi jou, madanm ka fè wouling myé ki misyé. Woy! Woy, woy, madanm ka lévé pou wouling pa tè ou sòl. Maya. Mé sé kan ou pa ka vwè madanm ki ka fè wouling, ki ka fè on pakèt biten a dé wou. Oui, attends, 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 Maya, Maya, moi je pense que le problème, sa ka dépann ki véyikil moun-lan ni. Si madanm-lan ni on woutyè, woutyè-la an jan, woutyè-la menm déja, la ka vwè dé boug san woutyè, an jéné. Non, sa ka dépann dè ki woutyé. Sé pa istwa dè machin. Wè, wè. Atann, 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 Maya. Lè mwen, man ka vwè dé boug si an woutyè. Wè, wè, sé an spòtif, wè, wè. I an jan, Si sé an roadster, wi, an moto, vwala. Wi, roadster la, wi. Sa va. Wi, sa va. Mé apré sa, si sé, en, an chopper, an chopper, wè, sé jan. Wè. Mé si sé an cross, bon, wè, mé si sé an spòtif, la, an jan, i an jan, vwala. Sé kòmsi ou mèt an boug avè an talon, kwa. Antouka pou mwen. Chacun ses choix. Mais, Maya, tu comprends un peu ce que... J'entends ce que vous dites et je respecte votre choix, mais c'est vraiment une vision. Oui, bien sûr. Parce que vous mettez un schéma sur le véhicule. C'est vrai. En général, hein, on voit toujours les femmes derrière avec les fesses en l'air. Donc, c'est vrai que, bon, imagine un homme comme ça, mais il y a des hommes qui ont de belles postures, même derrière. Oh là là, oh là là, Maya, ah là là, ça me, je sais pas, j'arrive pas à regarder. Ah là là. Donk sé véyikil-la ki ka jéné'w. Sé pa le fait d'être derrière, finalement. Non, non, c'est pas le véhicule en soi. C'est, Non, mé sé véyikil-la, finalman. Paske si ou mété dé misyé an Transat, sa pé ké déranjé'w. Vwala, dé misyé an Transat, piten, ni an boug ki, si sé dèyè, si Transat a'y, ou sé an Super Ténéré, ou sé an TDM, ou sé an Dominator, ou sé an fè konsa, an ké di OK. Mé an pé pa si an woutyè, ou ka tjenbé an jaboba, ou... Si sa sé an Ninja é konpani, la ou ké trapé maltèt, sa ka déranjé'w. Non, mé sé an vré, ni an boug ka tjenbé ren an lòt boug, sé an Ninja, ou sé an... Asi tò'w, ou pé pa mèt dé boug asi tò'w. Mé non, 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 mé non, mé tò'w pé pran sa. Non, tò'w pé évité. Èske sé vréman... Non, chyen, atann, Maya. Wi. Chyen, ou ka vwè dé boug ka monté si tò'w. Non, menm pa. Mé tò'w pé bat. Non, i menm ké démaré. Non ? Non, c'est vrai, non, c'est vrai. Non, mais je comprends la, Maya. Mé ou ka konprann, Maya. Je comprends, Maya. Il faut avoir l'esprit là aussi. Mwen, sa dépan, sa dépan, sa dépan. Sa dépan. J'essaie de réfléchir quand même. Monté dèyè an madanm, sa dépan. Sa dépan. Sa dépan. Sé pou fè an ti karé parking la, kanmenm. Hein ? Oui, mais pas... À chacun sa moto. Voilà, je pense que c'est mieux. Oui, en tout cas pour moi, c'est mieux. Non, non, Maya, tu penses pas ? Moi, je sais pas, franchement, je trouve ça tellement beau, un homme derrière une nana, c'est très joli. Bon, c'est que j'ai pas encore vu ça. Faut peut-être, c'est pour ça aussi, il faut... Non, c'est très joli, je trouve ça. Visualiser l'action. Je trouve ça joli, et puis il y a pas de préjugé, il y a pas de préjugé. Ki woutyè, ki, peu importe. Ouais. Ki an woutyè, ki an urbaine, ki an quel que soit. Après, c'est la posture de la personne. C'est ça que j'allais dire. Ouais, je pense. Le positionnement, la centralisation de la personne sur le véhicule, c'est tout ce qui fait... Oui, oui, c'est la posture qui peut permettre des interprétations, mais bon, après, quand tu es motard, bon, c'est dommage que ça soit chien qui dise ça, mais quand tu es motard, voilà, si tu es un vrai motard, devant, derrière... Non, mais chien n'a rien dit, il a pas dit, il a pas, non. Il a dit qu'il aime pas ça non plus. Non, mais moi, perso. Mais il a pas dit il est contre ça. Non, du tout. Il a dit, lui, personnellement, Niveau visuel, ça me passe pas. Il peut pas. Voilà, niveau visuel. Moi, je préfère voir une fille seule sur sa moto avec un beau vêtement, joli, bien. Tu sais, Maya, qu'est-ce qu'il a dit ? Il a dit, au contraire, il aime voir une fille sur sa moto, comme ça, il se met dans sa roue. Oui. Il laisse la fille rouler devant. En tant que gentleman, il est derrière, et lui, il regarde sur sa moto derrière, là. I ka gadé sa ki ka pasé. Oh là là, on n'a pas dit tout ça. Ça arrive, c'est pas la faute, c'est la vibration de la moto, bon, le vent, tout ça. La posture et tout. La posture, ça dépend. An ka kwè zòt. Le duo Chica et Chien là, lésé là, je vous crois bien. Non, non, nou kalmé nou, grandi. Il fut un temps, ouais, on est là, nou ka fè dé gwo car wash. Tout la Gwadloup ka palé dè sa, la Matinik. A fòs tout koté, nou ka fè dé car wash. Pa lévé pon bab, pa lévé. Dé tuning, ouais, c'est... Oui. Pa lévé pon bab, pa lévé pon bab. Non, mais, ou sav, nous, on est dans la vérité. On a toujours dit, hein, nou sé dé boug dans la vérité. Tout ce qu'on a fait, c'était toujours pour amener de l'amour et de la joie au maximum de personnes. Voilà. Bon, mé sé vré ke nou sé boug, nou abitié a US, nou abitié a Miami, donk voilà, mé pou sa, sé ka osi, sé l'air du temps. L'air du temps, bon voilà, paske pétèt nou té an avans, kwa, paske chien. Oui. On est dans le futur. Oui, sûr même. Sûr. De toute façon, dans 5, 10 ans, sa nou té ka fè, yo ka fè. Non, mé paskè, eskizé mwen, paskè lè ou koumansé fè Ligue de la Tentation, lè la ka vwè Ligue de la Tentation, ka fè tou lé sanmdi, tou lé, bon, bref, non, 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 sa, paskè lè ou koumansé fè Ligue de la Tentation, mwen té ka babé, mé Ligue de la Tentation vin Ligue de la Détentation, tout moun an tantasyon, toultan lé bòt, bon, bref, nou pa la pou nou pasé. Avan piblisité, bon, Maya, ban di chyen dé mo, kat pawòl. Vas-y, vas-y. Chyen, je te remercie et je te félicite pour le travail que tu fais. Ah, merci. Merci beaucoup. Maintenant, j'aurais souhaité que les automobilistes entendent et voient ce que tu dis et ce que tu expliques, hein. Merci. Paskè, an ka di'w franchman, a dé wou, toujou, mé yo ka fè mwen pè. Paskè yo ka fè an amalgam ant tout sa ki dé wou, lé bon, lé mové. Donk, fò yo ni an priz de konsyans. Non, sa an té ké anvi kè ou fè ban mwen. Kè ou palé avè lé pèsonn konpétan, pou lè an moun ka pasé pèmi a vwati a'y, kè lè i pran pèmi-la, kè yo ba'y fè an jounen a dé wou pou i vwè ka sa yé. Wè. Lè i té ké fè an jounen a dé wou, an sèten i té ké rèspèkté tout dé wou kè i ka vwè an lari. Oui, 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 je confirme. Donc ça, c'est quelque chose que j'ai souvent mis en avant, mais je pense qu'avec toi, le message passera nettement mieux. Donc, vois avec les personnes compétentes pour que lorsque quelqu'un passe son permis voiture, qu'il passe une journée ou une demi-heure ou une heure sur la route à deux roues pour qu'il fasse son expérience et qu'il prenne en compte les risques. C'est ce que j'ai à te demander. Je ferai le maximum pour. Je te remercie. C'est moi. Allez, je te dis merde pour le 11 novembre, comme chaque année, que ça se passe bien et qu'on soit là encore pour 30 ans. Merci beaucoup. Merci, Maya. Gros bisous. Bisous, bye bye. Bye. Bien. Boum, télévizyon pa maché san piblisité. Apré pib-la, nou ka rèvin pou nou palé 11 novanm, otès, parkou, dépa, tout sa ki kay fèt. Wè, papyé. A byen di otès, zòt ka tann dòt biten, otès, en. OK, télévizyon pa maché san piblisité, nou ka rèvin pou nou palé. É il y a une très chère dame avec nous au plateau, i poko palé, nou ka kouté toutalè, on revient. Bonjou. People, kijan a zòt? Présyon, émosyon, sansasyon. Bon, konèkté mwen. Bon, sa ou sav lè ou vwè chyen dèyè on biten, sa ka o, wo, è, o. È, o, wo. Ou konprann, non? Wè. Nou sé moun nou enmen pran pyé an nou, nou enmen dansé, nou enmen ri, sé lajwa, sé lanmou. Yenki lanmou. Donk, zò vwè kè chyen vini la, sa trè jan kalm, nou poto. Mé la, nou oblijé akséléré sa tibwen. A kaz a zòt, èskè zòt pé pousé lé mèb an ritm? Èskè zòt la? Ah, chyen, èskè ou la, chyen? Wè, chyen la, OK. Èskè ou la? OK, up and down, up and down. Woy, monté o Kapèstè. 97 youn. Monté o Kapèstè. 97 youn. Monté o Kapèstè. Fè bouda fè lou. Monté o Kapèstè. OK. Est-ce qu'on veut voir des hôtesses? Est-ce qu'on veut voir les hôtesses? Èskè nou ka fè yo vwè sé otès-la? Wi, wi, wi. Konbyen otès? Yonn, dé, twa? Ba yo vwè. Non, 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 atann, atann, atann. J'arrive pas à comprendre. An ka di zòt monté o Kapèstè. An ka di zòt chyen. An ka palé dè sòti moto. An ka palé dè otès. An ka vwè zòt. Mé non, atann. Zòt poko paré. Si nou di monté o Kapèstè. 97 youn. Monté o Kapèstè. Nou kay mèt sa R O, wo. Monté o Kapèstè. Fè bouda fè lou. Lè-lasa, nou ka pati ki koté? Nou ka pati a Kaiser, rue de la Chapelle, a Jarry. É nou kay, apré? Nou ka fè tout la Basse-Terre pou nou rivé si plaj a Sentàn, Gwayav. Èskè nou ka montré yo sé otès-la? Èskè zòt vlé vwè sé otès-la? Wi. Alò, kriyé, kriyé, kriyé. Allez, Sandrine, on y va. Attention. Ha. Woy. Alors, maillot fait à la main par elle-même. OK. Kouzu men. Wi, trikoté men. OK. Tout est sous contrôle. Avèk Monté o Kapèstè, sa i byen, sé kè nou ka fè lé artizan travay an menm tan. Nou pa atann ayen. Mayo mouyé, bonda bonbé. Hein? Mayo mouyé, bonda bonbé. Monté o Kapèstè, 97 youn. Fè bonda fè long. Wi. Non, mé atann, sé li menm ki fabriké? Wi, de A à Z. De A à Z. Olé, sòti. Bon, ah, bah, Zabim. Zabim. Zabim, Zabim, Gwadloup. Wi, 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 wi. Alò, tout lé otès ki abiyé. Konbyen otès ké ni? Ké ni uit otès la. Ha! Hey! Hey! Fè on ti défilé, on ti défilé. Ala, vwala. Motè ka pèsé. 97, youn. OK. Alò, nou konnet tout. An sa ni moun enmé, enmé, enmé. Alò, tout sòt d'otès. Atann, atann, pull up. Ah, bon, ou konprann. I aura, i aura, wi, i aura sa la. Wi. I aura. Wi. Gwo modèl, piti modèl, élarjisè, jant, wi, tuning. Wi, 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 wi. Rabésé, pa rabésé, tay 38, wi. Sa pa a kèl è? Sa koumansé, sa part à 9 heures. Rond-point Victimes de la route, on va déposer une gerbe. Et ensuite, on repart sur le Lamentin Sainte-Rose pour un arrêt à boulangerie de la Riberdière à Pointe-Noire. Ensuite, le prochain arrêt à Brissac Service à Vieux-Habitants. Et ensuite, direction plage de Sainte-Claire à Goyave. Alors, Damas, que tu peux faire un autre tour, c'est super beau, c'est fabriqué maison, pa vré, zòt té, mwen ka vwè'y an dirèk, mwen ka vwè'y an dirèk. Wi, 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 wi. Fabrication Guadeloupe, wi, local. Donc, les hôtesses seront là à partir de quelle heure ? Depuis 7 heures pour accueillir tout le monde. Petit déjeuner, tout. Petit déjeuner offert par Épicentre, bien sûr. Oh, hein. Et le départ sera à Kaiser, le nouveau magasin Yamaha, Kaiser Yamaha, rue de la Chapelle. Chien toujours, oui, toujours imité, jamais égalé. Jamais égalé. Toujours. Oui, oui, on met ça au RO. Il ne vieillit pas, il mûrit. Chien-la. Ah là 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 là. Alors, attention, attention. Bien même. Sé sa nou bizwen, nou bizwen lanmou. Lanmou. Nou bizwen lajwa, lagété, pa lé bagay chè. Wi, fè tout moun patisipé, fè tout moun, tout moun, tout moun patisipé. É sur le lieu, ni dòt sipriz. É arivé a Goyave, ni dòt sipriz. Wi, wi, wi. Mé nou, san oubliyé, nou pa ka fè podium. Pas de podium. Non, pas de podium. Ça, très important. On fait pas de podium. OK ? Alò, nou pa manti a kaz a zòt, ça fait du bien. Non. Wi, wi, non. Wi. Si toutes les personnes chez vous réagissez sur les commentaires, est-ce que ça fait du bien ? Wi. Dè atann ti bren mizik, vèv dé bèl ti flè péyi-la, tout sa, ça fait du bien, chè. Wi, bien menm. Yo pa réponn nou, an pa vwè yo ka mèt flanm. Yo ka gadé émosyon yo ba yo. Wi, non, mé yo tèlman émosioné kè men-la pa ka isi flanm-la. Bon, atann, atann, non, mé nou té ja prévwa mèt omwen sé otès-la la. Mé zòt pa asé nonbré. Zòt pa asé cho, paskè ni dòt otès. Sé prèmyé otès-la sèlman ki vini, chè. Wè. Yo pa asé cho. Non, non, lésé. Bon, ben, vwala, paskè bon, paskè ni dòt ankò. Wi, wi, wi. Sitou ni sa yo, wè. Hein ? Wi, wè. Kouman ? Tripixel. Bon, yo, mé nou ka ba yo ti, non, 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 yo pa té asé cho, asé. Vwala, sipriz-la, sé Bon, nou ké gadé sa talè, si ou wè kè biten-la pa bon, wè, wè, ni biten, nou ka mèt ti bren, un peu plus d'émotion, de sensation, de vibration. Comment ça va ? Ça va. Regarde la caméra, dis-nous tout. Alors, comment tu t'appelles ? Alors, je m'appelle Ogoli Saucin Sandrine. Alors, attends, Yann, big up Yann, arrête. Mais en grand, c'est la star. Elle porte sa propre création, déjà, faut applaudir ça. Wi, wi, wi. Paskè i ka pòté sa i kréyé. Alors, mets-toi droite comme ça, regarde la caméra, é palé ba tout moun ka gadé'w. Bèl ti flè péyi-la. Comment tu t'appelles ? Ogoli Saucin Sandrine. Donc, je réside aux Abymes, d'où, il y a quelques mois, j'ai créé ma marque de vêtements crochet. Et Donc, c'est toi-même qui fais, ouais, c'est toi-même. Combien de temps ça te prend à peu près pour faire ? Parce que c'est que du crochet, cousu main, fait main. Oui. Combien de temps ça te prend pour faire un haut comme ça ? 3 heures. Quoi ? Ah ouais. Mais non, non, machine, la famille. Mais non, mais non, mais non, mais non. Ah non, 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 non. 3 heures é jip-la. Ben, en une journée, je fais une tenue. La fanmi, kan ou ka di nou, chè, ou tann ? Wi, wi, wi. Bien. Nou ni anlo talan. Wi, wi, comme on disait tout à l'heure, oui. An in jouné, ou ka fè on teni konsa ? Non, atann, atann, paskè fò nou bien konprann. Jouné-a, kilè ou ka koumansé ? Ah, paskè fò, pétèt sé a 4 è di maten ou ka lévé, wè, an konbien tan, apéprè ? Ah non, non, je fais tout ce que j'ai à faire. Mé atann, an ka vwè biten-la pa woté, ni tan mwen pran pé bi gadé bien, an ka vwè biten-la ni jòn, biten-la ni blé, biten-la ni wòz, sa vé di fò pran diféran fil, diféran biten, adan in è ou ka fè, adan in jouné ou ka fè an lenj ? Oui, oui. Je fais mon ménage, mon repas, je fais... Entre-temps ? Je fais tout. Pandan ou ka fè ménaj, ou ka trikoté kanmenm? Crochet ou tricot? C'est du crochet. C'est du crochet. Pandan ou ka fè manjé, ou ka tik, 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 tik. Je fais tout ce que j'ai à faire. Bon, alò, ki stil de vètman ou ka fè, lafanmi? Esplitjé. Alors, je crée des vêtements déjà de bébé. Je fais des confections de baptême, de Noël. Je crée aussi des miniatures pour les baptêmes. Ensuite, je crée pour les filles. Je crée pour les filles. C'est-à-dire, qu'est-ce que tu fais pour les filles ? Ben, des petites robes, des maillots de bain. Des petites robes. Oui. I pa fè des grandes robes. C'est des petites robes. Vous avez compris, mesdames ? C'est vrai ? Oui. Pas des grandes robes. Des petites ou des grandes ? Non, après, chaque personne a un style de vêtement. Donc, je vais pas, voilà, je travaille au visuel, comme je peux travailler du sur-mesure. Dakò. Alò, si on moun pétèt vé on lenj, kon lenj ou ni isi'w la, lè i komandé, konbyen jou ou ka ba'y lenj-la ? Mais en général, en 2, 3 jours, le temps de bien faire des finitions. Donk, ou ka pran mézi a'y tout biten, boum, boum. Oui, ou à la taille. Si elle me dit je fais du 36, mais je travaille un vêtement 36. Ok, donk i pé ba'w tay-la. Oui. Ah ouais, bien opérationnel. Oui, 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 oui. Alors, tu fais des robes, tu fais quoi encore ? Pour les bébés, qu'est-ce que tu fais encore ? Je crée pour la femme des combis pantalons, des combis shorts, des robes, des bikinis, des modèles en voilage aussi. Et le... Oui, aussi. Oui, oui. Oui. É biten nini ? Oui. Tou nini. Ni. Mikwo nini. De toute façon, fò sav si la, sé kè oblijé ni. Wi, ni mikwo, wi. Paskè médam, biten-la sé o pi mwen ki ni. Wi. Oui, mais il y a des aérés aussi, hein. Aération. Ah oui. Avec de gros trous d'aération. Décapotable. Tout ça. Tu fais tous les modèles, tout ce qui est à la mode, tu fais. Ah, mais il y a pas de... Les décapotables, voilà. Ah ouais. Bon, ben, mesdames, hein, alors, où te contacter, hein ? Alors, vous pouvez me joindre soit sur ma page Instagram. Voilà, donne. Donc, vous avez le nom de la marque, by Sandrine. Ou sinon, sur Sandrine Ogo, vous allez aussi trouver mes créations. Sinon, ce sera au 06 90 95 72 30. Alors, tu vois, il y a quelqu'un, big up Annie, qui nous dit, oui, elle a raison, le crochet va plus vite que le tricot. J'en fais aussi. Tu vois, elle dit que le crochet va plus vite. Ou pa manti, bon. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Donc, ouais, donne encore la page Instagram. Alors, by Sandrine, c'est le nom de la marque. Sinon, vous avez Sandrine Ogo. D'accord. Alò, pi gwo pyès-la ou ja fè la. Kouté, sa pa an kantité ni an kalité, mé tala ke ou pi fyè dèyè tou sa ou ja fè, sé kwa ? Ce sont les voilages. Les voilages, c'est quoi les voilages ? Alors, en fait, c'est une liaison entre le crochet et le tissu voilage, comme pour les rideaux. Ça veut dire, tu vois sans voir, mais tu vois quand même. Voilà. Faut bien regarder, hein, ce que les filles mettent là quand elles vont dans les bottes party, bikini, ah, ou tu l'as aussi ? Oui, j'en ai. Bon, d'accord. Bon, ben, tu sais quoi ? Ben, tu vas te changer. Est-ce que vous voulez qu'elle... Attention ! Je vois, attendez, attendez ! Oh là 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 là, mon tonton Pépère ! J'ai sur le plateau, il va mettre ça en haut. On n'entend pas rien. Mon tonton Pépère, homme depuis 20 ans. Oui, depuis 20 ans, oui. Objectif, zéro accident. Ça reste, oui, toujours ça. Lanmou. Attention, les parties sont changées. Nous sommes avec mon tonton Pépère, le président est là. Oui. Et il va nous dire tout sur le 11 novembre. Après l'appel. Allô ? Allô, allô, allô ? Oui, bonjour Chica. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Je t'appelle de ta ville, Le Moule. Le Moule. Non, mé la fanmi, fo pa di ma ville konsa. Lè ou ka di sa, mè-la ka kòlè. Lè ou ka di de ma ville, mè-la ka kòlè, ka di, i bizwen on zélèksyon. Mi on jenn ti boug ja pran laméri Gozyé. On jenn ti boug ja pran laméri di Kapèstè. É yo ka di, jamais 203. Pa di sé vil an mwen. Okenn pwoblèm. Okenn, a la fanmi. Oh là là, ka di'w. Yo ja di jamais 203. On jenn ti boug ja pran laméri Gozyé. On jenn ti boug ja pran laméri Kapèstè. O twazyèm jenn-la. Bien sûr. Eh ben, je retiendrai. De toute façon, on se connaît, c'est Grégory Titus à l'appareil. Oui, Grégo, mais ne dis pas comme ça ma ville, parce que ça fait des... Surtout toi, Grégo, qui est dans la politique bientôt. Ah, mais voici le troisième jeune, c'est Grégory, parce que, oui, oui, oui. Grégo, hein ? Zot ankourajé alé. Moi, je fais pas de politique, tu sais bien pourquoi. J'ai déjà expliqué mes convictions. Non. Mé tout jenn ki vé an politik, an ka ankourajé yo. Alors, vas-y, Grégory, on t'écoute. Il y a pas de souci. Donc, je profite de la présence de Charles, quoi, sur le plateau, parce que justement, on en a parlé ce week-end. Je sais pas où vous en étiez, parce que quand j'ai suivi l'émission, j'étais sur mon portable, j'essayais d'appeler sur la prévention routière. Et nous, en fait, on estime juste aujourd'hui que on comprend aujourd'hui justement qu'il y a un nombre de morts qui ne cesse d'augmenter. Cette année, plus 30 % de morts sur les routes. Mais on croit surtout aujourd'hui que, en tout cas, ça, c'est ce que je crois personnellement, c'est que le fait que les jeunes n'ont aucun avenir dans notre île, ils banalisent la mort parce qu'on rencontre beaucoup de jeunes qui se disent, jòdla an la, lendi an la, mardi an pa la, m'en fous à peine, en fait. En fait, ils banalisent la mort, ils ont même plus peur de la mort parce que même quand ils vont dans les enterrements de leurs amis, ils sont sans casque, ils font des roulings parce qu'en fait, pour eux, la vie n'a pas de sens. Parce que quand tu finis tes études en Guadeloupe, assez souvent, les seules perspectives qui te sont offertes, c'est ou tu vas vers l'argent facile, ou alors tu te dis que tu restes dans la rue, tu touches le RSA. Et globalement, quand on connaît le taux de chômage de nos jeunes, moi, en tout cas, c'est ma vision des choses. Entre nos infrastructures qui sont vieillissantes avec des nids de poules de partout, sans éclairage et tout ce qui va avec, et le fait que nos jeunes n'ont pas d'avenir, on fait de la prévention, c'est bien, on en fait, mais le problème, c'est que nos jeunes n'ont pas d'avenir, c'est ça le truc. Donc, ils banalisent la mort. Et moi, je suis assez choqué de rencontrer des gens qui ont 20 ans, 22, 23 ans, qui te disent, an mò dèmen, m'en fous à peine. C'est en gros, c'est considéré, sé rann on sèvis, mé m'en fous à peine. An la jòdla, mé si an pa la dèmen, sé menm biten-la. D'accord. Et je pense que c'est pour ça qu'on doit surtout ramener de l'unité entre nous, tout ça, pour pouvoir faire des appels à projets, mais sortir nos jeunes de cette situation, puisque c'est devenu trop banal, en fait, de mourir aujourd'hui. Et ça ne touche plus personne. D'accord, Grégo. Non, mais ce qu'il dit, ouais. OK. Voilà, c'est tout ce que je voulais dire. Donc, merci en tout cas à vous. Pa ni pwoblèm, lafanmi. T'es toujours le bienvenu. De toute façon, nou ni tan fè émisyon. OK ? Pas de souci. Bonne soirée à toi. Bonne soirée à toi, chien. Oui, merci. Salut. Bye. Bon, alors, chien, explique-nous tout. Alors, est-ce qu'on peut avoir... Alors, juste avant qu'elle vienne, explique-nous tout, parce que j'ai vu un autocollant. C'est quoi l'autocollant ? Est-ce qu'il y a un autocollant ? C'est quoi cet autocollant ? Dis-nous tout. Alors, cet autocollant sera mis sur le casque après avoir vérifié tous les papiers. Voilà, tous les papiers de la personne, après avoir vérifié son véhicule, si les pneus sont bons, et cetera. Parce que, comme je répète, objectif zéro accident. Vous avez bien vu qu'il y a le logo de la gendarmerie, le logo de la police, et tout, et tout. Donk, ou ni tout otorizasion, tout biten, chak komin k'ou pasé, mè ba'w tout biten karé, karé. Tout biten karé, ouais. OK. Alors, dès que t'as ce logo-là, c'est qu'on a déjà tout vérifié. OK. Comme on me disait, ouais, mais si on veut entrer en convoi là pendant zot ka woulé, non. T'as ce logo-là sur ton casque. Ensuite, un t-shirt. Un t-shirt, un t-shirt, est-ce que tu peux nous le montrer aussi, s'il te plaît, Yann ? Tous les motards ont ce t-shirt-là, passagers comme motards, OK. Alors, si ou entrui, yo ké vwè'w. OK, et on arrête le convoi et on te fait décarper, quoi, parce que bon, on veut un truc carré, un truc propre. Et comme je le répète, pour quand on sera chez Kaizen, OK, vous allez voir le passage que je fais. Avec vérification des papiers, vérification anti, non, là, c'est la plage. L'autre. OK, continue. Là, c'est la... Yes, c'est bon. Ah, OK. En gros, vérification des papiers. Ensuite, parce que ce sera dans un seul sens, vérification des papiers, vérification de si passe sanitaire ou antigénique. Pourquoi ? Parce que le plus souvent, yo ka di, pou an sòti, an sòti a chien, é lè ou gadé, antré a kaz, an trapé Covid. A pa pou anbété pon moun, an ka fè'y. Mé jis pou pa di dèmen ke akòz dè chien, an trapé si, an trapé sa. Sé pou sa nou ka vérifié tout moun. Tu connais déjà, an té Bastè, an aksidan fèt Sen-Franswa, yo ka di sé mwen. OK, a pa gè, mwen chans. Alò sé pou sa an ka mandé tout moun papié, tout moun an tès, an biten, fò ni an biten. OK, et tout en sachant que le mercredi 10, Continue, continue. Le mercredi 10, Ah, sé moun-lan ka kriyé mwen. Yo pa konprann, la mi té kriyé mwen an dirèk. Alors, le mercredi 10, à l'aéroport, sans rendez-vous, dès que tu dis que t'es motard, on te fait passer le test antigénique. OK ? Quelle que soit l'heure, de 7 heures jusqu'à 20 heures, ou ka pasé. OK ? La omwen ou ni. OK. Ensuite, le matin, on aura deux ou trois tests sur place. Mé nou pé ni pa pou le moun. Alors, vaut mieux que ou ni biten a'w alavans, omwen pou nou vwè. Paske... Donk, a pa pou anmèdé pon moun, non. Sé pou pon moun pa vin di, sé adan sòti a chyen, le 11 novembre, ke nou trapé si, donk ou préféré pran lé dèvan avan lé dèvan pran. Wi, vo myé, vo myé, vo myé. Nou konnèt popilasyon nou. OK, parèy pou lé pèmi, asirans, tousa, an lè nou té ka fè 3500 moto, biten, et cetera. Wè, pi gran sòti-la, konbyen moto té ni? A 3509, egzak. Mé apré, ni kanmenm an aksidan, yo ka di sa ka chyen. Sa sòti-la sa fèt. Wi. Ki moun préfé-la ka kriyé? Chyen. Ki moun jandam-la ka mèt an garde à vue? Chyen. Ou konprann? Alò, oblijé. É ou pa janmen kriyé pon moun vini, ou ka rété tousèl? Wi, tousèl. An garde à vue, a, ou ka rété tousèl. É alò, a pa vou ki ayen? A wi, mé sé non a'w i séyi. Sé non a'w i séyi. Menm, an kay ba'w li. Lè yo tonbé, yo menm, yo ka pòté plent. Fanmi a yo ka pòté plent. Ja ni moun ki tonbé, ki pòté plent si vou? Zanmi. Non, mé sé enpòtan sa ou di la. Ja ni moun ki vin an sòti-la ki tonbé é ki pòté plent si vou. A wi, sé mwen fè yo tonbé. A wi, é mwen douvan, en. Ou pa menm sav, mwen, yo ka pòté plent. OK, sé pou sa an di'w, vo myé ou mèt tout lé biten pwòp. A wè. Wi. Wi, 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 paske tout moun ka fè sòti-la joli, bon, waw. Wi, lè ni pwoblèm. A, la, sé vou sèl. La, paske nou konnèt sa pwoblèm, en. Wi, wi, wi. Sé pou sa mwen menm, an ka di, wè, mwen, ni pwoblèm, an pa rélé pou palé dé moun, en. De toute façon, sé lé moun ki ka fè. Paske sé la ou ka vwè, au pied du mur, sé vou yo ka kriyé. Wi. Sé vou yo ka kriyé, yo ka di, sé ou ki òganizé car wash. Wi. Avè mwen. Ou konprann sa, chè? Non, mé sé vré, wi. Ou vin on koté, mé ou pa adan ayen. Mé yo ka di sé vou. Wi. Sé ou ka di sa, a, vwala. Mé ou ka konnèt, dwa nou, sé fè amatè nou. Tout moun alé dèyè, nou. Vwala, wè, fè nou avansé. Kòm an tann bon, i pé di, a wè, poukwa pa ni kwòs adan sòti-la? Mé kwòs fèt pou kwòs tè. OK? Ou fè nou omologé. Tu vois le truc? OK? I bon. Là, c'est le voilage, hein. Fèmen. Tout sa fèmen, wè. Yann zoomé entégralman ba mwen, pou yo pé vwè. Moto Kapèstè. 97. Youn. 11 novanm. 2021, 20e édisyon. 20e édisyon, vyé lanné. Wi, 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 nou kay mèt sa wo. RO. Wi, objèktif zéwo aksidan. A sansasyon. A vibrasyon. Wi. A lanmou. Wi. Wi, tout sa sé 11 novanm. 20 an nou ka fè'y. É nou ka fè lé zartizan lokal montré sa yo sa fè. Antreprenèz. Ba wè, nou ni on pakèt talan. Wi, nou ni talan. Nou ni on pakèt talan. Alò, rapèl, Instagram, sé kwa? By Sandrine. Ajouté. Jénès-la, nou ni talan. Annou valorizé yo. Wè, sé vré. Byen, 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 byen. Alò, konbyen plas pou la sòti? Sé 500 plas. Pa plis, pa mwens. Mwens, mé pa plis. Alò, pou s'enskri? On s'inscrit chez Kaiser à Jarry. Kaiser Yamaha à Jarry. OK, on est là depuis 6 heures, nou la. Et le départ, c'est à 9h30. 9h30. 3 0. É nou ka pati. OK? Arrivé sur la plage, comme il a montré tout à l'heure, il y aura pas de podium, mais ce sera un restaurant à ciel ouvert. Nou ka ba tout lé mota manjé. Ki mésaj ou ni ba tout lé mota ka kouté nou, dè Gwadloup, dè Matinik, dè Giyàn, lé mota ki an Frans, ba tout lé mota, kwa ou ka di yo? Mwen ka di sé toujou rasanblé, an mota ka rété an mota. Wè, menm si moto a'w an pann, ou pa ni moto, dépi ou fè moto, ou ka rété an mota, an vi a'w, an nanm a'w, an san a'w, OK, an jèn a'w. É menm lè ou arété moto, timoun a'w fè moto, paskè ou ni an jèn a'w moto-la. Ou konprann? Alò, fò pa nou ni ènmi, fò pa nou ni tiraj a dwat, a gòch, yonn rayi lòt, paskè sa-la ni klèb, sa-la ni biten. Tout moun ansanm. Sé konsa nou ké rivé. Arété fè divizyon avèk lanmou. Arété. Paskè kèlkèswa sé chyen ka òganizé 11 novanm, kèlkèswa sé an lòt mota, an kay adan tout sòti. Ou konprann? Dépi ni moto. Dépi ni moto, ou konprann, nou kay Laprèv, nou kay Dominik, Sent-Lisi, Matinik, nenpòt koté. Paskè sé an sèl. Paskè sé divizé pou myé rényé. É sé sa tout moun bizwen. Mé non, fò nou ansanm. Ou konprann? Paskè lè nou ké bizwen an biten kon lé sirkui, et cetera. Mé sé fòs a tout ké fè si nou ka ni. Ou konprann sa an vé di? Zò wè jan ka dansé, poukwa? Paskè mizik an nou, sé an mizik a kè, sé batman a kè, sé lanmou. Wi, wi. É sé sa pou nou mèt an kò nou, an tèt an nou. Même si les temps sont durs. Man ba zòt sa, man ba zòt sa, non. Même si les temps sont durs, c'est pas le moment de m'appeler, les gens qui essaient de m'appeler. An ké mèt niméwo a zòt an gran. Zòt toujou bizwen kriyé mwen, zòt pa vwè an dirèk. Zòt pa yenki kriyé si la konsa an dirèk. Français de la Réunion. Woy, woy, woy. A, mèt two ta, ou alé fè on lé trik, mé biwo, sa, YouTube menm ka fè, bref, anfen, mé mwayen tèknik, sa, ou la mèt, ka fè DJ tou, piten. OK ? Donk, sa an vé di zòt, sé kè sa ka fè 2 zan. Sa ka fè 2 zan kè nou ka viv dé biten enkwayab. Sa ka fè 2 zan kè ni moun ka soufè. Sa ka fè 2 zan kè nou pé pa ankò. Tout biten, tout biten, tout biten, tout biten ka ogmanté. Sèl biten ki pa ogmanté, sé salè an nou. An ka manti ou pa chè ? Non, sé bon, sé bon. Tout biten ka ogmanté, sèl biten ki pa ka ogmanté, sé salè an nou. Sé pa vré ? Wi, non, mé validé. Bon, sèl biten ki pa ka ogmanté, sé salè an nou, lafanmi. Sé sèl biten ki pa ka ogmanté. Zòt ka vwè, lésans ogmanté, sanplon ogmanté, gazwèl ogmanté, pen-la ogmanté, farin-la, blé-la ogmanté, gaz-la ogmanté. Enpo ka tonbé pa-w-si, pa-w-la. Yenki pwoblèm, fakti si fakti. Ni onlo moun ki pèd travay a yo, an ka voyé fòs ba yo paskè yo pa palé dè sa. Ni onlo moun ki pa rivé fè lé fen dè mwa. Ni onlo moun ki an difikilté. Ni onlo moun ki an déprésyon. Ni onlo moun ki pa santi yo byen. Alò, ba tout sé moun-lasa, nou kay voyé tibwen lanmou. Paskè nou sé on pèp ki ka travay lamizik. Wi. Mizik an nou sé térapi an nou. Nou bizwen'y. Wi, wi, sé vré. Paskè mizik an nou, nou ka rètwouvé an chak pati dè vi an nou. Ki dan lé mové moman, ki dan lé bon moman. Paskè nou sé on pèp, menm lè ni lanmò, nou ka dansé. Menm lè ni lanmò, nou ka chanté. Menm lè ni lanmò. Sé vré. Nou sé on pèp ki pa pléré. Nou sé on pèp ki ka lité. Mizik toujou fè pati dè nou. Mimi, fò pa nou pèd mizikalité an nou. Sa toujou fè pati dè nou. Batman a kè. Menm si ni sa ki pè, mé lè nou ka jwé mizik, yo ka di two fò. A pa fòt a yo, paskè mizik-la ka aji si yo. Mizik-la ka ba yo lanmou. Mizik an nou sé présyon, sé émosyon, sé sansasyon, sé vibrasyon. É sa ka fè yo mal. Paskè yo pè enmen lanmou, yo pè enmen mizik. Donk, sa oblijé vin. Tjenbé yo, di pa dansé. Wi, wi, wi. Annou bay, annou bay, annou bay. Lanmou. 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 Vas-y. Non, mé di pa, vwala, OK. Paskè nou sé on pèp. On pèp ki a bokou soufè. Wè, wè, wè. Mé on pèp ki a su rézisté. Big up à tous nos ancêtres. Big up à tout le monde. An enmé zòt. Menm sila ki pa enmé mwen. An enmé zòt. Wè, bizou. Lanmou. Ah là, là, je sens que ça va mieux. Ouais. Eh oui, ça va mieux. Ne mens pas, ça va mieux. Toi qui me regardes chez toi, ça va mieux. Eh ben voilà. Le meilleur des médicaments, c'est la musique. Nou va pran dènyé apèl. Allô ? Allô, Chica. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Lang a yo, sé lang a yo. Chica, kòman ou fè ? Ah ouais, manman, manman, lang a yo. Annou ay. Lang a yo, sé lang a yo, sé lang a yo, i pa bon. Lang a yo. Ay, lang a yo, sé lang a yo, i pa bon. Lang a yo. Tou sa ou ka fè pa gou a yo, sé vré. Lang a yo. Woulé moto, sa pa ka plè'w, sé vré. Lang a yo. Kijan nou, lafanmi ? Kijan, Chica ? Ou ka kriyé ki koté la ? Ola ou yé dan lèmonn ? An ka kriyé Matinik, Chica. Non, sa ou sé boug Matinik, dè la ou an URSS, ou a Dubaï, ou an, pa koté la ou yé. Ou ka voyé on bèl bonjou ba tout moun Matinik. Ou la, lafanmi ? É Chica, wi, mé Chica, sa mon biten. Boug wa'w la la. Chyen, mété chyen an gwo. An bizwen pozé on kèsyon. Palé bay. An ka di boug-la, pa oubliyé a moto ni dé sòt é twa sòt dè mota. Wi. Ni mota, moun ki ka woulé moto. Ni mota é woulè moto. É ni moto é ni fou a moto. Fò nou sav édé mota, an ka présizé, an ka di misié, poukwa, a konbyen mota apéprè yo yé, an ka palé dè mota, konbyen mota apéprè yo yé? Dans l'association? Wè, adan lasosiasion, zò konbyen apéprè? Nou a plis de 100, 120. Zò plis a 120? Wi. É poukwa zò pa réyini zòt on jou, rasanblé zòt, éséyé twouvé on solision pou anpéché sé ti boug ka fè nenpòt kwa a moto pa fè'y? Paskè si zò on jou, zò ka fè on rasanbleman, zò sé dé mota, moun, an ka rèspèkté tout mota. Mé ni dé twa ti boug fou ou ka vwè a moto. Dènyèman, yonn èvè'w, i ka lévé moto-a an plen Fort-de-France, ou ka vwè menm an Gwadloup, ou ka vwè sa. Boug-la ka lévé on moto anlè on otowout, ou menm a Jarry dènyèman, an Gwadloup, boug-la ka woulé on moto, i ka lévé wou-la anlè. Poukwa zò pa ka réyini zòt, éséyé fè on èspès dè sanblé pou fè sé boug fou-a sa konprann dè zò ka mété vi a dòt moun an danjé, apa dè vi a yo? Si yo pa enmé vi a yo pwòpman, mé ni moun èvè timoun, ni moun ki ka woulé trankil, ou ka vwè on malad konsa ka rivé èvè on moto prèsk omwen a 100 kilomèt è, ou wè'y anlè. An pa kriyé sa mota, mwen. An ka kriyé sa moun fou. É difèt, sé domaj, paskè moto sé on biten, sé on véyikil, on vwati, sé on biten ou ka itilizé, sé on èspès dè transpò, é difèt, sé on lwazi é sé on plézi. Toutafè. Mé an ni enprésion, sa ka vin, lè ou wè sé ti boug an chimen, sé dé sèkèy woulan. Yo plis ka mété vi a yo an danjé kè mété vi a dòt moun. Adan tout sé boug-la i mò la, konté konbyen mota vrèman i mò. Nou pa palé dè moun ki ka monté moto. Fò nou ka byen présizé. Ni dé mota é ni dé montè moto é moun fou a moto. Nou ka woté mota, é an ni on zanmi an mwen i mò mota, sé té on bon zanmi an mwen, Jarry té ni on rèstoran, sé té on boug an mwen. Kòrèktèman, an té konnèt li, sa fè an lapenn. Lè an vin an Gwadloup, an tann mò a'y, sa fè an lapenn. É sé té on mota, an fè dé asosiasion, an fè dé rèpa ba'y, an fè dé rèpa, paskè sé té on défilé mota, lè an tann mò a'y. Alò, lafanmi, eskizé mwen, mé nou pé pé rété tèlman lontan paskè nou ja dépasé si lémision-la. Apré 6 minit, dépi a 18 è pou té fini émision-la. Alò, di rapidman chien sa ou vé di, paskè pou réponn ou, paskè yo ka fè an sign, fò an koupé. Dakò? Dézolé, en. Vas-y. Wi. Ében, Chika, an kontan tann vou, é an ka di pou ka konté konbyen mota i mò, péryòd a mota, nou pa konté moun té ka monté moto, nou pa konté yo antan mota. Ban nou nonb dè mota i mò, pa ban nou nonb dè moun i monté moto mò. Sé sa an té ni a di. Ében, nou ka rèmèsyé'w, mon frérot. É lang a yo, lang a yo, i bon, lang a yo. Dakò, boum. Oui, mais ce qu'il a dit, c'est vrai, c'est vrai. C'est vrai. Donk, sé pou sa kè ou ka mandé ni on sirkui, sé byen pou sa kè ou ka goumé pou ni on sirkui. Wi. Wi, wi, pou fòmé yo, pou, vwala. Paskè tout moun, nou, délè nou pa enmé yo paskè yo ka lévé nenpòt jan, et cetera. Mé tout moun pasé limit pa'w la, an vé di. Sé pou sa, fò pa ou... Fò pa nou manti, nou menm fè sa. Wè, fò pa... Nou menm fè sa. Fò pa ou kriyé yo kriminèl, non, okontrè. Okontrè, ba yo chans-la, fè yo dwèt. Paskè ou sav on biten, ni onlo, ou sav on biten, lévé on moto, fè wouling, sé on métyé. Ah ouais. On appelle ça cascadeur. Wi. Sé paskè yo an Gwadloup, ou paskè yo an Matinik, ou yo a Sen-Maten. Mé fè wouling, métrizé wouling an moto, sé on métyé. On appelle ça cascadeur. Wi. Sa vé di nòmalman pou ou pé travay Hollywood. Wi, sé de l'art, sa. Savwa ou mannyé on moto, pa tè ou sòn biten, sé on métyé. Tout à fait. Donk sé sa osi, sé sa, paskè sa pa striktiré. Mé sa vé di kè don-lasa, si ou wè ni lankadrèman ki fo, si yo fè dé boug kon vou konfyans, pou kè, mé yo ké di, bon, Chika ka fè politik, an pa dan politik. Bon, bref, en. Donk sa, nou té pé ankadré sé jenn-la, a mennen yo ka travay, paskè ni dé ti boug ki an Gwadloup, ki an Matinik, ki an Sen-Maten, ki trè fò, ki dé vrè kaskadè pwofésyonèl. Poutan yo amatè, yo pa touché lajan, mé yo ka métrizé. Avè lé pti mwayen yo ni, gad sa yo kapab dè fè. Alò, imajiné'w si yo ni strikti, ba, nou ni dé tè dè chanpyon, yo di'w. Alò, san oubliyé, paskè fò nou koupé, sé kon Junior, gason a'w. Wi. Avan ou mennen Miami, avan kè i ba sé Amériken on pakèt bisiklèt, on pakèt wouling, en, on pakèt, en. Wi, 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 wi. Kon toujou di, an di, lé Amériken, sé langaj-la yo ni, mé sé dé timoun kon ou montré yo sa ou sa pézé. É vwè. Donk, sé an kèsyon de strikti. Wi, sé sa. Donk, an ka pansé kè lé zotorité konpétan ké konprann kè fo ouvè an pis, fo ni an sirkui, fo ni an koté pou sé boug-la pé èksprimé yo. Wi, fò ni, fò ni, fò ni. Sé pa pa fè sa, mé sé fè sa striktiré. Wi. Jénès an nou bizwen, yo ni dé bizwen. Les besoins des jeunes en 2021 ne sont pas les besoins des jeunes en 88. Exactement. Mes chers amis, les besoins des jeunes en 2021 ne sont pas les besoins des jeunes en 78 ou en 68. Il faut évoluer. Nous sommes une génération connectée. Nou bizwen konèksyon. Wi. Arété djè fè ba lajénès, ay vwè yo. É fè èvè yo. Fè èvè yo. Voici le secret. Arété désidé, en, sé jenn-la, alè-la, pa foutbòl yo vé jwé. Poukwa? Exact. 2 secondes. Poukwa jenn vé pa jwé alè-la foutbòl? Palé avè'y, i ké di'w. I ké di'w, Chika, yo kouyonné papa mwen. Wi. En? Pa menm bonbon yo pa té ka ban nou adan klèb. Yo kouyonné granpè an mwen. Yo kouyonné aryè granpè an mwen, sé mwen ka jwé foutbòl ba moun. Lè janm mwen kasé, klèb-la pa konnèt mwen. Paskè sé lavérité. Lè ou ka maké bi, klèb-la enmé'w. Mé dépi janm ou kasé, moun ja oubliyé'w. Wi. Yo alé dan chouchou, en. Débouyé fanmi a'w, monté désann èvè'w. Wi. Poukwa an jenn pa jwé baskèt? Paskè osi, apré sa, o, bon, paskè lè ou koumansé ni an 18 an, 19 an, ou bizwen an bwat. Mé sé fanm-lan ou ka tchèké, yo ka di'w nou pa bwè dlo, en. Pa ni fanm ka bwè dlo ankò. Avan, ou té ka mennen fanm, an madanm, achté bwè an bokit, èvè an ti limonad alani. A pa alè, si ou mennen an madanm manjé an bokit, i ka fè an snap, i ka fè an Instagram, i ka fè an, gay misyé, gay misyé, misyé mennen mwen manjé an bokit, gay misyé. La, alé, fanm-lan, mi, alé, pa sòt sa, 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 sa. Non, sé vré, sé vré. Non. Sé divini difisil, en. An tan an nou, épòk an nou, nou té ka pé sové. Wè. A épòk an nou, an fanm té monté san grenn. A pa, non, pa menm. Ou ka konprann kè alè-la, an fanm ka monté san bisiklèt èvè'w. Mwen, lè an té kolèj, an té ka chayé fanm si kad an mwen. Kad, wè. Est-ce que tu as connu ça, les kad, hein? Wi, wi. Bon, en, an té ka chayé fanm si kad, si fanm té ka monté si gidon a bisiklèt. Alè-la, an fanm ka monté si gidon a bisiklèt? Non, zanmi. À l'heure d'aujourd'hui, an madanm ka monté san gidon, ka maché a pyé èvè'w? Non, fou. Si ou twouvé an madanm ki ka maché a pyé èvè'w, ou ka mayé avè'y? Wi, tousuit. Tousuit. Jòdla menm. Donk, alè-la, an madanm ki an kaka bèf ka maché ansanm avè'w? Ah oui. C'est pas, ça, tu penses? Je le fais. Tu le fais, ben bravo. Oui, respect. Il existe toujours. Mais de lycée. Et c'est vrai, tu sais, je fais un petit coucou à ma chérie, parce que prèmyé koté avè madanm an mwen, et c'est là qu'elle a touché mon cœur. Mé sé pa fè sa, si sa sé pa pou ki ni présyon, pa fè sa, en. An mennen madanm an mwen, prèmyé fwa nou sòti, an mennen madanm an mwen adan rala kabwèt, suiv mwen ka filmé é machan kaka bèf. Moun-la sòti Pari. É an mennen moun-la. Ok, ok, ok. É gadé, nou, tout sa an ni ankò moun èvè mwen. An mennen moun-la adan kaka bèf. É té ni labou. Prèmyé fwa nou sòti, sé la nou ay. Ok. Sur le terrain. Pwòp. An ka big up pou Doudou, ou konnèt Oiseau du Paradis. Sé pou sa osi. An mennen manjé soup osi. Prèmyé fwa nou ay rèstoran, nou manjé soup. Pétèt andidan a'y, pétèt i palé, mé i pa di mwen. Paskè nou pé manjé langous, mé nou pé manjé soup. Nou pé manjé lanbi, mé nou pé manjé corned beef. Tout à fait. C'est comme ça. Wi. Ah ben voilà, si ou ni an madanm, sé yenki langous. Lè pa ni lajan, i vé pa manjé an kou kasoulé, i vé pa manjé an kou makwo, i vé pa manjé an, ah wè, ou an pwoblèm. Kasoulé biskòt. É pa, wi. Alò, chè, apèl-la sòti. Wi. An va koupé paskè nou pa pran tan, lòt tan-la. Yann, èskè... Alò, Kaiser, Yamaha à 9 heures, le départ. Ensuite, direction la Basse-Terre pour arriver sur la plage de Senglea, que je remercie la mairie de Goyave, les autorités, la préfecture, gendarmes, le commandant Trandrac et la police, tout ça. Je remercie tous les sponsors, ok ? On ne lâche rien et merci, paskè lé sponsor, sé yo ki ka fè si lé moto ka avansé. Paskè si yo pa la, wè, nou pa ayen. Alò, mèsi de konfyans-la yo ka fè laba. Wi. Rapèl la paj Instagram pou té konfèksyon. Alors, les confections se trouvent sur la page by Sandrine ou Sandrine Ogo. Dakò. Alò, chien t'a offert un cadeau, aujourd'hui je t'offre un cadeau. Oui. Quand tu seras prête, tu vas faire une petite collection, peut-être avec cinq, six modèles, et tu viendras proposer, présenter ton travail, paskè nou la pou ba tout moun lafòs. É sé sa travay an nou, sé lanmou. Wi, wi. Ba jénès an nou fòs, ba péyi an nou fòs, é sé an pakèt lanmou. Rendez-vous demain, même heure, même antenne. Chien, le mot de la fin. Motard Kapèstè 97, youn, fè bounda fè long. Boum! Production. bèl richès a'w, sé vi a'w.